Человек вӑйлӑ, молодец. Ну, загонеса, ӑнланса. Так, а миҫе ҫула ҫитрӗн? 78 ҫитрӗм. 78? Ага. 78 карӑм, ага. Аван, аван. Ну, паян краевед, краеведение мӗн пулать кунта? Ку нац, Чӑваш наци академийӗн пухӑвӗ. Чӑваш наци академийӗн пухӑвӗ. Краеведсем Ял хуҫалӑх академийӗн Лев Архипович, университет профессорӗ, Лукьянов Николай Егорович, юрист, Туринге Юрий Данилович, мӑчавар, Турхан Евгений Андреевич, Сувар хаҫат редакторӗ. Кам та кам ҫак ҫынсем Пуху кӗрекинче пулччӑр пек алшкӑн ыйтатӑп. Хирӗҫ пӑрсасӑр. Тархасшӑн кӗрекене йышӑнма, вырӑн йышӑнма ыйтатӑп. Николай Егорович Лукьянова ыйтасшӑн. Президиумра палӑртнӑ тӑрӑх. Хорошо. Дорогие академики, мӗн 2021 ҫулхи март уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче иртнӗ Чӑваш наци наукӑпа культура академийӗн президиумӗн килӗшӳпе мана ҫак аслӑ пухӑва ертсе пыма шанса пачӗҫ, ҫавӑнпа та эп сире пурне те ҫавӑншӑн тав тӑватӑп. Анчах та тепӗр анчах тепӗртакран вырӑсла куҫарса ларать. Анчах та эп сире эпир демократсем пулнӑ пирки урӑхларах кандидатура пур-и е альтернативӑллӑ е хушма кандидатура сирӗн енчен пулать-и, пулмасть-и? Ҫук, а? Ну, юрать, тавтапуҫ сире. Хӑш-пӗр справкӑсем. Раҫҫей Федераци Конституцин Раҫҫей Федераци Конституцийӗн тата Чӑваш Республикин Конституцийӗн положенийӗсемпе килӗшӳллӗн пирӗн Чӑваш Республикин административлӑ территорийӗнче чӑвашпа вырӑс чӗлхисем пӗртан конституциллӗ праваллӑ шутланаҫҫӗ. Ҫавна пула эпир ҫак аслӑ пухӑвӑн ӗҫ чӗлхине икӗ чӗлхе ирттерес тесе йышӑннӑччӗ асӑннӑ президиум ларӑвӗнче. В соответствии с положениями Конституции Российской Федерации и с положениями Конституции Чувашской Республики на территории, на административной территории Чувашской Республики в равных правах государственными языками являются первый чувашский, второй и русский язык. В соответствии с указанным положением Конституции рабочим языком настоящего форума Президиум Чувашского национального конгресса от 4 марта, который состоялся, признал оба языка. Поскольку это конституционное положение, она не требует голосования. Ҫавӑнпа та ҫав кам та пулин ҫав икӗ чӗлхепе те ҫителӗклӗ таран ҫителӗклӗ таранах пӗлменнине пӗлменни те пулма пултарать тесе шута илсе ҫавӑнпа та тархасшӑн хӑвӑрпа юнашар ҫавӑнта Ҫак икӗ чӗлхене те йӗркеллӗ ҫителӗклӗ таран пӗлмен ҫынсем пур пулсассӑн юнашар лар та куҫарса пыр. Юрать-и, шӑпӑр эпир пӗр-пӗрин прависене хӳтӗлемелле пултӑр. Учитывая, что среди присутствующих членов Академии могут быть лица, которые в недостаточной степени владеют обеими языками, в целях исключения ущемления их конституционных прав, я очень бы просил лицам, в отношении лиц, которые в недостаточной степени владеют обоими языками, лицам, которые в достаточной степени владеют, подсесть в сфере обеспечения их, как я сказал, конституционных прав. Согласны? Все, спасибо. Так, у нас для того некоторые справки. Ҫырса пымалла. Мӗнле те пулин ҫавӑнта чисто технический ӗҫсем тупма пултараҫҫӗ, ҫавӑнпа та пире ҫавӑн пек секретариат пек орган. Ҫав секретариат пек органа эпир сӗннӗ пултӑмӑр. Урӑх кандидатурӑсем пулаҫҫӗ хисеплӗ академиксем? Килӗшетпӗр-и? Ку президиум пирки сӑрса ҫавӑнпа та ҫав секретариатра ҫав ҫынсем пулччӑр тесе тархасшӑн аллӑрсене тӑратса сасӑлӑр. Антара тап-тавта сире. Вот секретариат хӑй ӗҫне пуҫлать. Тата тепӗр справка. Пуш уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче иртнӗ президиум ларӑвӗнче эпир ҫакӑн пек йышӑнтӑмӑр. Тӗрлӗ сӑлтавсене пула, тӗрлӗ сӑлтавсене пула, эсӗр пӗлеттӗр ӗнтӗ ҫак ковидпа ӗнтӗ ҫыхӑннӑ япаласене пула, Ҫак аслӑ пухура эпир отчетпа суйлав пуслӑха отчетпа суйлав пухӑ тесе шутлас темерӗмӗр. Мӗншӗн тесен вот ҫавӑн пек обстоятельствӑсем, ҫав, ҫав президиумӗ пӗр саслӑ пулса ҫавӑн пек решени йышӑнчӗ. Ҫавӑнпа та эпир паян эпир ҫак мӗншӗн тесессӗн пирӗн Чӑваш наци наукӑпа искусство академийӗн уставӗпе килӗшӳллӗн пирӗн пурпӗрех ҫулталӑкра пӗрре аслӑ пуху иртмелле. Ҫавӑнпа та эпир пурпӗрех устава пӑхӑнса ирттермесӗр пултарайман. Тепӗр справка. Халӗ ак ҫакӑнта малтан палӑртса хунӑ тухса калаҫакан ҫынсен списокне каличчен пӗр япалана каласшӑн. Кам та кам пренинче тухса калас тет, хушса каламалли пур. Е мӗнле те пулин ыйту пулсассӑн тархасшӑн мӗнле те пулин ҫав секретариата ҫав ҫырупа ҫырса ҫитерӗр. Мӗншӗн тесен а то пин пуху темскерле хитрех мар, йӗркеллех мар иртсе кайма пултарать. Ҫак йӗркеллӗ типтерлӗ иртсе каятӑр тесен там пӗр ҫырупа ҫырса пама тӑрӑшӑр, енчен те сирӗн ручка та хут та кирлӗ пулсассӑн. Так, урӑх мӗн те сӳтсе малли пулчӗ пирӗн. Ҫитет, а? Ҫитет. Кун йӗркинче ҫавӑн пек. Паян эпир вуннӑра пуҫлатпӑр та пирӗн пӗрреччен вӗҫлес пать мӗншӗн тесессӗн пирӗн хыҫҫӑн тата унта ҫакӑнта пухусем ирттерес текенсем пур. Так что ҫавӑн пирӗн ҫавӑн пек сӗнетпӗр. Пӗрреччен ларатпӑр, анчах та ҫавӑнта тӑхтав тӑватпӑр ҫавӑн пек вӗт, хуҫам. Тӑхтав пулмасть, ҫавӑнпа та ҫавӑн пек сирӗн чӑтса ларма лекет. Пирӗн кун йӗркинче тухса калаҫакансем малтанхи списокӗ пур ман, списокӗ пур. Тухса калаҫакансем хушшинче ҫаксем. Пӗрремӗшӗ Ефимов Лев Олег Архипович, истори наукисен докторӗ. Иванов Анатолий Федорович, геологи минералогия наукисен докторӗ. Кандидачӗ ӗнтӗ, кандидачӗ доктор пултӑр. Кириллов Николай Кириллович ветеринари наукисен докторӗ. Альтина Римма Семеновна чӑваш халӑх ӑсчахӗ. Матвеев Георгий Борисович истори наукисен кандидачӗ. Тата урӑх пирӗн мӗне тухса калаҫакансем тӗп доклад пулӗ ҫук-и? Таҫта. А кунта мӗншӗн тесен кунта мандат комиссия регистрациленӗ мӗнсем ҫукки пирки ман хӑш-пӗр даннӑйсем ҫуккӑ, ҫавӑнпа та каярахпа сире ун пирки калӑпӑр. Кунта ҫавӑн пек сӗнӳ пур. Ҫав докладчиксене, тухса калаҫакансене максимум парас ҫав вӑхӑт пирки калап-ха, регламент пирки. Вуншар минут таран пренисенче е справкӑсемпе тухса калаҫакансене виҫшер минут таран парас. Кам та каланах ҫак кун йӗркипе килӗшет, тархасшӑн хӑвӑрӑн аллӑрсене тӑратса сасӑлӑр. Ну, тавтапуҫ сире питӗ пысӑкки. Урӑх мӗн пирӗн? Чи малтан, чи малтан пирӗн Чӑваш, Чӑваш наци наукӑпа искусство академийӗн президентне Ерагин Евгений Евстафьевича сӑмах. Теретпӗр. Ну, ятарласа суйлавпа, отчетпа суйлавӗ вӑл ноябрьте пулать. Эсир календарь ҫине пӑхрӑр пуль унта, палӑртнӑ кунне палӑртнӑ. Эпӗ халь ҫапах пирӗн 2020 ҫул питӗ синкерлӗрех ҫул пулчӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн 20 ытла ҫын леш тӗнчене куҫрӗҫ. Эпӗ халь ячӗсене каласшӑн. Так, кунта ман тӗрлӗ вӑхӑтра ҫырнисем. Ҫӗнӗ Шӑмӑршӑран Захаров Михаил Иванович, Комсомольскран Чернов Вениамин Федорович, Мӑкӑртанов Матвеев Геннадий Матвеевич, Муркашран Вязов Иван Дмитриевич, Ҫичӗпӳртрен Вередин Терентий Парамонович, Анаткас Тӑрӑнтан Николаев Виталий Николаевич, Вӑрӑмҫуртран Алексеев Григорий Алексеевич, Енӗшпуҫран Архипов Петр Архипович, Йолӑшран Никифоров Влас Яковлевич, Тимӗрҫкассинче Наумов Никифор Егорович, Хӑмӑшран Отрыванов Станислав Гурьевич, Сорӑмран Ивантаев Петр Васильевич, Чӑваш Киреметӗнчен Трофимов Алексей Александрович, Тӗнсӗртен Жачева Евгения Николаевна, Тури Мочартан Тимофеев Василий Васильевич, Носова куҫарнӑ Сануков Ксенофон Никонорович, Пряников Виссарион Семенович, Пушкин Владимир Константинович, Кузьмин Валерий Кузьмич, Трифонов Геннадий Федорович, Чӑваш Енри Кураков Лев Пантелеймонович, Хӗҫ-Чалра Григорий Измайлов Михайлович. Вӗсене тӑрса асӑнар. Ну, пирӗн чӗррисем пурӑнмалла, алла ҫиме эпир Асӑнатпӑр паллах, вӗсем кӑна пире асӑнччӑр. Ҫав тӑрӑх пирӗн ӗҫлес фестиваль пулма Гурий ячӗллӗ ырми-канми тӗпченӗшӗн, ӗҫленӗшӗн Макаров Валентин Федоровича эпӗ Гурий Иванович медальпе наградӑласшӑн. Наци Ҫамрӑк ӑру спортпа кӑсӑклантӑр тесе нумай ӗҫленӗшӗн, урӑ пурнӑҫ йӗркине аталантарнӑшӑн, физкультурӑна пропагандӑланӑшӑн, спорт ӑмӑртусене хастар йӗркеленӗшӗн Тимофеев Вячеслав Александровича за служение национальному спорту орденпа наградован. Хаклӑ тӑвансем, пурсӑра та ман ӗҫе чыс тунӑшӑн тав сире. Паттӑр маттур таврапӗлӳҫине Иверсков Геннадий Германовича хисеплӗ эколог ят парасшӑн. Ҫавнашкалах. Тавтапуҫ кунне те. Ҫавнашкалах. Ҫанталӑка кӑҫал сивӗ тӑратнӑшӑн Максимов Сергей Станиславовича ҫавнашкалах хисепле кӑмӑл парасшӑн. Тавтапуҫ пурне те. Пурнӑҫра та, килте те лайӑх сӑнав пултӑр ялан сирӗн. Маттур таврапӗлӳҫӗ, музейҫӗ, хӑех ӗнтӗ вӑл музей ертсе пырать. Салмин Валерий Ивановича хисеплӗ таврапӗлӳҫӗ ят парасшӑн. Значок ҫакма вырӑнсем ҫакмаҫҫӗ, мана ҫактарас, карьере ҫактарса. Эпӗ паянхи кун ҫакӑн пек калама пултаратӑп. Хаклӑ академиксем, халӑх академикӗсем, эпир академический куром пекӗсем тенӗ ну вот халӑх академикӗ тенӗшӗн эп савӑнса ҫакӑнпа пурӑнап паянхи кун. Тем более Евгений Ильич мана хальта та аннякта Лев Архипович ун пек. Чӑнах та килте эпӗ Патӑрьел район Тури Туҫа чӑвашӗ Федор Александрович Каягин ларать кунта ман одноклассник, пӗр парта хушшинче вӗренсе тухрӑмӑр Туҫа шкулне. Ман пата пырса Туҫа дом музей салмине пырса курӑр тархасшӑн. Иван Таев та Петр Васильевич мӗнле ӗмӗтленчӗ. Кураков Лев Владимирович мӗскӗнсене ҫан, вот, ҫав пек килсе тухрӗ йывӑр, Шупчанов тата ыттисем те. Ну, эсӗ пырса курасса шанах хайпе ҫырӑлнӑ. Патӑрьелтен эп килтӗм, вот Москва ҫӳрен ӗнтӗ кунта. Вот. Тавтапуҫ! Чылай. Тав хамӑр президентӑмӑра ҫавӑн пек хисеплӗ ҫынсене чыслама манманшӑн. Халӗ пӗр сӑмах пирӗн Ефимов Лев Архиповича истори наукин докторне. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ юлташсем, ӗҫтешсем, академиксем, шурӑ сухалсем. Наци академийӗн иртнӗ ҫулӗнчи ӗҫне-хӗле хаклама хутшӑннӑ май кӗскен хамӑн ҫум докладпа паллаштарасшӑн. Ҫак иртнӗ тапхӑрта манӑн Академин вице-президенчӗ, Академи хыпарӗсем наука журналӗн тӗп редакторӗн тивӗҫне йӗркелесе пыма тӳр килчӗ. Ҫавӑн пекех республикӑра пулса иртекен наука конференцийӗсене, тавра сӗтелсене йӗркелесе ирттерессишӗн яваплӑ пулнӑ. Наци академийӗнче тӑрӑшакан ӗҫтешсен, республика краеведсен ӗҫӗсене рецензилес, Вӗсене пичете сӗнес енӗпе Чӑваш халӑх академийӗ библиографиллӗ справочникне, хӑш-пӗр районсен энциклопедисен наука тӗлӗнчен редакцилес енӗпе ӗҫлеме тӳр килчӗ. Еплерех академиксем иртнӗ ҫулсенче хӑйсен тивӗҫӗсене пурнӑҫласа пынипе эп кӗскен тӗп докладра калаҫса паратӑп, каласа парасшӑн ӗнтӗ. Эсир ҫак доклада пирӗн Евгений Александрович ман калаҫнӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ тухса калаҫнӑ чухне ҫивӗчрех пирӗн ҫак академичне критикелерех сӑнаса парасса шанатӑп. Паянхи калаҫу ҫивӗч шайра иртесси пирки эпӗ пӗртте иккӗленместӗп. Мӗншӗн паян пирӗн общество наука организацийӗ вӑл чӑнах та Наци академин шӑпи пурне те шухӑшлаттарать. Малалла вӑл ӑнӑҫлӑ аталантӑр тесе пирӗн мӗн тумалла-ха паян? Камран пулӑшу ыйтмалла? Аталану концепцийӗ малаллахи, малаллахи пурнӑҫ пирӗн еплерех пулмалла? Паянхи кун мар, малашлӑхра академие епле шӑпа кӗтет-ши? Ун пуласлӑхӗ еплерех-ши? Вӑт ҫак ыйтусем ҫине сирӗнтен паян хурав ыйтас килет. Турра шӗкӗр, академи умне лартнӑ тӗллевсене пурте вӑй ҫитнӗ таран эпир май килнӗ таран чыслӑн пурнӑҫла тума тӑрӑшнӑ. Ҫакӑ пире хавхалантарать, ҫакӑ пире мӑнаҫлантарать, ҫакӑ пире савӑнтарать. Республикӑра ҫулталӑкра вуншар мар, ҫӗршер кӗнеке кун ҫути курать. Патшалӑх хӳттипе те, тӗрлӗрен вӗрентӳ заведенийӗсен хӳттипе те, ну, анчах та нумайрах чухне ҫавна каласшӑн, хамӑр шутран, хамӑр хӳттипе теспӗт, хамӑр кӗсье енчӗкӗнчен кӑларатпӑр кӗнеке. Ҫакна пула тухнӑ кӗнекесен наука пичет шайӗ те пӑхса тухнӑ май тӗрлӗрен хӑшӗсем вырӑсла калаҫ госиздат, теприсем сам издат, теприсем там издат. Ҫавӑн пек издательствӑсем те пур. Ҫавӑнпа та мӗнле каламалла, пӗр пек шайра хаклама май ҫук ӗҫсене. Вӑл шутра монографи тӗпчевҫисем те, Паллах, рецензи тӗрӗслевӗ витӗр тухаҫҫӗ нумайӑшӗ. Вӗсене тытса вулама та кӑмӑллӑ. Ну тата тӗрлӗрен конкурссенче те палӑраҫҫӗ вӗсем. Ну, ҫав хушӑрах хӑш-пӗр авторсем ман каламах тивет ӗнтӗ, куҫранах ятран асӑнмӑр. Хӑш-пӗр авторсем рецензент, госстандарт, плагиат тата ытти наука терминсене пӗлсех каймаҫҫӗ пулмалла. Хӑш-пӗр кӗнекере рецензентсем те ҫук, кӗске аннотаци та ҫук, библиографи списокӗ те, епле литература, епле истори ҫӑлкуҫӗсемпе усӑ курнӑ ҫакӑ ҫук. Ҫакӑ кӗнекене алла тытсанах, паллах, кӑмӑла хуҫать, шухӑша ярать. Ну тата авторсен ответне те ӳстерме, ӳстерес туйӑмне ҫирӗплетет те вот ҫакӑн ҫине пирӗн ҫирӗп пӑхас пулать. Чылай кӗнекесем пирӗн Чӑваш наци академийӗн грифӗпе пичетленсе тухаҫҫӗ. Ҫакна палӑртма кӑмӑллӑ. Иртнӗ ҫулсенче пирӗн академиксем чӑваш историйӗн концепцине, чӑваш чӗлхипе литературӑн аталанӑвӗ пирки сӳтсе явнӑ ҫӗре питӗ активлӑ хутшӑнчӗҫ. Ҫакна та палӑртма кӑмӑллӑ. 10 ҫул каялла палӑртнӑ пуҫару тӗллев республикӑра пур районта та энциклопедисем ҫырса пичетлесе вӗҫленсе пыни савӑнтарать пире. Юлашки вӑхӑтра Красноармейски районӗсен энциклопедийӗ тата Тӑвай район энциклопедийӗ кун ҫути курчӗ. Ҫакӑнта, паллах, пирӗн академиксен, краеведсен тӳпи питӗ пысӑк пулнине палӑртса хӑварас килет. Ҫакӑншӑн вӗсене питӗ пысӑк тав. Улатӑр, Пӑрачкав, Ҫӗмӗрле, Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче те ҫывӑх вӑхӑтра ҫуркунне пӑр тапранасса шанас килет. Ҫак районсем кӑна энциклопедисем туса ҫитереймерӗҫ-ха. Академин тепӗр ҫитӗнӗвӗ Вестник Чувашской национальной академии наук и искусств. Хыпарсем тетпӗр наука журналӗ тухса тӑни. Пирӗн хамӑрӑн академин научный журнал пулни вӑл, вӑл тӗрӗссипе савӑнӑҫ. Мӗншӗн-ха савӑнӑҫ? Мӗншӗн тесен кунта эпир хамӑр ӗҫсене пичетлеме пултаратпӑр. Краеведсен, учительсен, культура работникӗсен, студентсен, шкул ачисен ӗҫӗсене те. Ҫавӑн пек пур ӗнтӗ тӗрӗссипе каласан, пур ҫӗре те наука статйисене илесшӗнех мар. Ну, эпир шайлаштарса, майлаштарса, ҫыпӑҫтарса, наука шайне хӑпартса никама та тӗксе ямастпӑр. Хамӑр краеведсене, академиксене ҫакӑнта пичетлесе пынӑ. Халӗ сирӗн умӑрта паян ӗнтӗ презентаци пек те пулса пырать. Пирӗн президент задани пачӗ Евгений Евстафьевич. Кӑлармалла паянхи конференцичен. Ну, эп ӗнтӗ доклад тӑватӑп, тухрӗ-ха, тураши пек тухса кайрӗ. Академин тепӗр ӗҫӗ-хӗлӗ вӑл республика тӗрлӗ историллӗ событисене, юбилейсене палӑртса ирттересси. Вӑл шутра эпир Аслӑ Отечественнӑй вӑрҫи ячӗпе ятарлӑ конференци ирттертӗмӗр. Уйӑх каялла ҫак залра аялтаханне 1921 ҫулта пулса иртнӗ чӑваш ҫӗрӗ ҫинче Чаппан вӑрҫи ячӗпе ҫавра сӗтел ирттертӗмӗр. Питӗ маттурӑн пуҫтарчӗҫ ниме принципӗсене тарӑна хурса. Мӗншӗн тесен ҫак Чаппан вӑрҫине совет саманинче урӑхларах пӑхнӑ. Ун ҫинчен калаҫтарасшӑн та марччӗ. Анчах та эпир, академиксем, влаҫ тытӑмӗнче тӑракансенчен ыйтса мар, хамӑр инициативӑпа ирттерсе ҫак конференцине ҫӳллӗ шайра ирттертӗмӗр. Ҫавӑн пекех чӑваш поэчӗсемпе писательсен, ӳнерҫӗсемпе артистсен, паллӑ культура ӗҫченӗсен ячӗпе яланах вӗсен юбилейӗсемпе ирттерме тӑрӑшатпӑр ҫавнашкал халӑх хушшинче мероприятисем. Вуншар та вуншар уяв ҫакӑнта кӑна мар, хулара кӑна мар, эпир тухса ҫӳретпӗр вырӑнсене те, ҫав шутра чӑваш диаспорине те хамӑр тӑвансем патне. Отчет тапхӑрӗнче палӑртнӑ авторсене президиум йышӗпе лауреат академи паллӑпа, академи ҫирӗплетнӗ тӗлрен отрасльсенчи медальсемпе, орденсемпе наградӑларӑмӑр. Ну, традицине малалла тӑсса паян та вӑл пулса пычӗ. Вот. Чыс туни, хисеп туни, паллах, академиксене малалла та ӗҫлеме вӑй хушса парать. Ку чӑн та секрет мар. Ҫавӑн пекех эпир тӑратнипе, пирӗн президиум тӑратнипе Чӑваш Республикин паллӑ ячӗсене заслуженный работник ятсене тӑрататпӑр, илеҫҫӗ те илетпӗр те академиксем. Ҫавӑн пекех Раҫҫей шайӗнче те пирӗн заслуженный эколог Российской Федерации Ластухин маттур академик тивӗҫлӗ. Малашне те Ҫавнашкал ӗҫсем туса пыраҫҫӗ пирӗн. Тата ҫакна та палӑртма кӑмӑллӑ. Пирӗн академиксем чӑннипех чӑваш наци чысӗ, чапӗ, хисепӗ. Эпир Чӑваш патшалӑхӗн тытӑмӗнче ӗҫлекен хӑш-пӗр тӳре-шарасен тивӗҫӗсене шалу илмесӗрех туса пыратпӑр, вӗсен ӗҫӗсене туса пыратпӑр тӗрӗссипе каласассӑн. Пире ҫӑкӑр ан пар, шалу ан пар, эпир ӗҫлетпӗр. Патриотсем, Турӑ сывлӑх патӑр кӑна. Ҫапла вара академик ӗҫӗ-хӗлӗ халӑх куҫӗ умӗнче пархатарлӑ, мухтанмалли те ҫук мар. Анчах та хамӑн калаҫура эпӗ тарӑн шухӑша яракан, пӑшӑрхантаракан тӳнтер пулӑмсем ҫине те чарӑнса тӑни вырӑнлӑ пулӗ тетӗп. Ҫулсем иртнӗ май шурсухалсем академиксен вӑйӗ-халӗ хевте чакса пырать. Тӗрлӗ чир-чӗре пула иртнӗ ҫулта кӑна паян ура ҫине тӑрса асӑнтӑмӑр, 25 академик пирӗнтен яланах уйрӑлса кайрӗҫ. Вӗсен ӗҫӗсем, ӗҫӗ-хӗлӗсем яланах чӑваш халӑхӗн асӗнче упранӗҫ. Вӗсен вырӑнне, паллах, академиксен йышне кӗме кӑмӑл тӑвакансен йышӗ чакса пыни ҫакӑ та шухӑшлаттарать. Уйрӑмах наука степеньлисемпе званисем пуррисене йышӗ сахалланни чӑн та тарӑн шухӑша ярать. Пин сармалла, илмелле. Ҫавӑнпа та пин академи ун статусне хӑпартни вырӑнлӑ пулӗччӗ. Уйрӑмах вӑтам пусӑмри ученӑйсем сахалрах. Ну, яшсем пирки асӑнас темест те мар. Мӗншӗн тесен пирӗн пионер комсомол организаци мар, ҫамрӑксене эпир паллах илейместпӗр. Но ҫапах та пирӗн йышра ҫамрӑк ученӑйсем пулни ҫӗнӗ варкӑш илсе пырӗ те тесе шутлатӑп. Шухӑша яракан тата тепӗр ыйту патшалӑх тытӑмӗнче ларакан пуҫлӑхсем Чӑваш наци академийӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе сахал интересленни. Ку чӑн та ҫапла. Пӑхӑр-ха залра. Ҫав йышши чиновниксем пур-и ҫук-и? Пирӗн академик Зорин пур ӗнтӗ маттурна. Яланах вӑл. Анда ни пӗр министерствӑран та ҫук, образово-просвещенин те ҫук, культурин министерствинче те ҫук, президент администраци, глава администраци тытӑмӗнчен те ҫук. Ҫакӑ шухӑша ярать. Пирӗн ҫак тытӑмсемпе, патшалӑх тытӑмсемпе, мӗнле каламалла, ҫыпҫӑнсарах ӗҫлемелле малашне. Ҫапла тусассӑн пирӗн, паллах, ӳсӗмсем татах вӑйлӑрах пулӗҫ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ыйтусем нумай. Эпир пулӑшу ыйтмастпӑр вӗсенчен. Тен, хамӑр пулӑшатпӑр вӑл чиновниксене. Но анчах та вӗсемпе пӗр чӗлхе тупма пултаратпӑрах пуль. Вӗсемпе канашласа Пирӗн наука, чӑваш наци наукин аталанӑвӗн концепцийӗ мӗнлерех пулмаллине вӗсемсӗр эпир нимле те тӑсса параймастпӑр. Патшалӑх тытӑмӗнче ҫавӑн пек пулмалла та. Пирӗн академин малашлӑхӗ мӗнле пулнӑ-ши, ҫавӑн ҫинчен, паллах, вӗсемпе шухӑшламалла, вӗсемпе малашне пӗрле ӗҫлемелле. Ну, академик юлташсем, эпӗ те ҫак ыйтусем ҫине пире пӑшӑрхантаракан ыйтусем ҫине чарӑнса тӑтӑм хамӑн вӗҫлев сӑмахӗнче. Малашне те сире Чӑваш наци ӑс-хакӑлӗ ӳнер академийӗн ӗҫӗнче ҫитӗнӳсем тума Турӑ ырӑ-сывлӑх, телей патӑрччӗ. Ҫапла пултӑр. Тавах сире. Добрый день, уважаемые коллеги. Отрицательных моментов они ярче запоминаются, более остры, проблемны, а потом перейду к положительным. При подготовке этого круглого стола, а тема круглого стола была вопросы развития и совершенствования природопользования в Чувашии, были, были сделаны попытки пригласить государственные органы, ну, например, с Минприроды Чувашии. Но так получилось, что специалист поехал на операцию в Москву. Ну, тут вроде простительно. Дальше была сделана попытка пригласить Департамента природопользования по выдаче лицензии как раз по всем недрам природопользования. Тут тоже, наверное, положительные. Отмазка, как говорят сейчас, дочку замуж выдает. Но специалисты отказались бояться. Я говорю, ну чего же вам бояться-то? Придите, на нас посмотрите, себя покажите. Нет. Так что у нас с государственных, как сказал Лев, Лев Архипович, с государственных органов по природопользованию отсутствует. Хотя они как раз должны были составлять более 50%, чтобы регулировать эти вопросы. Ну, инертное. Теперь о положительных моментах. Отозвались все, в основном все хорошо, но наш советского строя человек, он ответственный, даже песни есть, вот СССР, да, например, слова там, что более ответственный, чем современный. У них, они же менеджеры эффективные, нынешние правительства. По садоводству, огородничеству, которых все эти вопросы интересны, так как нужно выживать. Вот. И даже фамилии хочется их назвать. Николаев Николай Кириллович, Василий Геннадий Васильевич, Богатов Владимир Алексеевич. Очень доклады были такие содержательные и практичные. Ну, выступающих было 16, все направления охватили, охватили как леса, как почвы, как геологию и так далее. Вот. Ну, хотелось бы еще сказать о следующем отрицательном результате, можно сказать, при проведении круглого стола. Некоторые товарищи пассивны, инертны, не отзываются. Тему назвали докладов, не прибыли, не объяснили, почему не прибыли и так далее. Вот. Но особенно это этим страдает у нас все-таки, вот, которые бюджетная организация. Тут я должен назвать, например, отдел природы Чувашского национального музея, который отсутствовал. Дальше. Ну, еще ряд товарищей, у кого-то были обоснованные, например, 4 пары занятий в Чувашском госуниверситете и так далее. Ну вот так могут подвести. И по итогам этого круглого стола можно было сделать вывод такой, что академиков беспокоит вопросы природопользования, тем более всесторонний охват, как я уже перечислил, природа же это с космоса и до недр Земли, до мантии интересует нас всех. Тем более изменение климата, и тем более две тенденции, на какую сторону мы станем. Сторона потепления климата или похолодания, наоборот. Есть еще направление через потепление к похолоданию, и четвертое направление через похолодание к потеплению и так далее. Ну, вот, наверное, все. Вопросы есть? Вопросов нет. Спасибо. Да. Извините, вы очень в отрицательных моментах объяснили ситуацию, когда представители государственных служб не могли участвовать в работе открытого стола. А зарплату в это время они ежемесячно получают или нет? Естественно, получают. Они как раз здесь они должны участвовать. Народ окунутся. Они отсиживают, потому что боятся. Я вот только думаю, мое мнение, это чисто мое, что они боятся, даже себя не хотят показать и на нас посмотреть. И это уже не первый, не первый раз. Спасибо. Все окей? Спасибо. Пирӗн виҫҫӗмӗш докладчик Кириллов Николай Кириллович, ветеринари наукисен докторӗ. Тӑрӑшӑн, Николай Кириллович. Эпӗ шутласа лараттӑмччӗ, мӗнле чӗлхепе калаҫас та тесе. Кам ертсе пыракан чӑвашла сӑмах парать, тек чӑвашлах калаҫмалла пуль терӗм. Ҫавӑнпа та эсир ан шутлӑр. кама та пулин пӑртак йӑпӑлтатарах калаҫас тесе уншӑн мар. Ял хуҫалӑх академине паянхи кун ӗнтӗ пирӗн ял хуҫалӑх университечӗ пулса тӑчӗ. Ҫакӑн пирки сӑмахсем ҫӳреҫҫӗ темӗнле те. Академи мӗн вӑл? Академи пӑртак сахалрах направленисемпе ӗҫлет. А университетӑн, мӗнле калас, сарлака наука енӗпе, вӗрентес енӗпе халь пирӗн академинче 30 ҫавӑн пек тӗрлӗрех специалистсем хатӗрлеме пултаратпӑр. Ҫавӑнпа халь академинчен ӗнтӗ университет шайне ҫитрӗмӗр. Ку сӑмах май каласассӑн. Тепӗр енчен, халь мана калама та пӑртак ҫӑмӑлрах пулӗ тетӗп. 2020-мӗш ҫула Чӑваш Республикинче ял хуҫалӑх отраслӗнче ӗҫлекенсем питӗ лайӑх кӑтартусемпе вӗҫлерӗҫ. Темле пулсассӑн та пирӗн республика вӑл эпир ӗнтӗ ӗлӗкрех аса илсессӗн аграри республики ҫавӑн пек пирӗн вӑл 60-70 республика бюджетне тӑратса пыракан укҫа-тенкӗпе тӑратса пыракан отрасль тесе халь ӗнтӗ промышленность та аталанса пырать. Ҫав вӑхӑтрах ял хуҫалӑхне республикӑра пӑрахаҫҫӗ тесе каласшӑн мар ӗнтӗ. Пирӗн патра халь ҫак аграри университетне илсессӗн паянхи куна та аспирантурӑсем, магистратурӑсем, докторантура пур. Икӗ диссертаци хӳтӗлемелли советсем. Вот эп хам ӗҫленӗ чухне те астӑвап ӗнтӗ, пирӗн чылай чухне Мускава е Санкт-Петербурга, Хусана, Чулхулана диссертацисем хӳтӗлеме каймаллаччӗ. Пирӗн ҫав вӑхӑтра ӗнтӗ эпир советсене уҫма пултартӑмӑр. А паянхи кун пирӗн пата Мускавран та, Санкт-Петербургран та, Хусантан та, ытти хуласенчен те килеҫҫӗ диссертаци хӳтӗлеме. Эсир ӗнтӗ кам пӑртак кӑсӑкланать ҫак ыйтупа, ҫак диссертаци совечӗсене нумай хупса пӗтерчӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн аслӑ шкулсем е наука учреждени ҫав советсене хӑйсем тытса пырас тесессӗн вӗсен штатра тӑракан профессорсемпе докторсен шучӗ нумай пулмалла. Ҫав катӑк пӑртак чаккӑр пулсассӑн Мускав тӳрех Мускавра йышӑнаҫҫӗ, совета хупмалла тесе. Ҫавӑнпа эпир паянхи кун та тытса пыратпӑр-ха академинче. Ну, сӑмахран, халь ӗнтӗ йывӑртарах ҫав доктор диссертацисене хӳтӗлес енӗпе мӗнӗпе, ну, пӗлтӗр пӗр ҫамрӑк ҫын диссертаци хатӗрлерӗ, ӑна Мускавра ҫирӗплетрӗҫ, вӑл наука докторӗ пулса тӑчӗ ҫав енчен. А кандидат диссертацисене хӳтӗлеҫҫӗ вуншарӑн ытла, вӑл енчен те эпир мӗнле калас, юлса пыракансем шутне кӗместпӗр. Анчах та ҫав вӑхӑтрах пирӗн ӗнтӗ хамӑр шухӑш, хамӑрпа анчах ӗҫлесе ларас ҫук. Пирӗн ял хуҫалӑх производствинче наука енчен ыттине те чылай хутшӑнма тивет. Час-часах калаҫҫӗ, халь вот ҫавӑн пек выльӑхсене усранӑ чухне стимуляторсем параҫҫӗ, вӗсене юрамасть-мӗн тесе каҫарӑр та. Тут Японинче пӗр килограмм чӑх ашӗ туса илме килограмм ҫурӑ ҫав кормовой единица теҫ-ха пӗтереҫ. Вӑл килограмм ҫурӑ тырӑ панӑ пек, ҫавӑн пек мӗнле калас, грубӑрах каласан калама пулать. А стимуляторсем мӗнле? Анчах та вӗсене наука кӑтартнӑ пек усӑ усӑ курмалла. Ытлашши те сахал та кирлӗ мар. Ӑна наука вӗрентет, кӑтартать, тӑвать. Ҫавӑнпа пӗрне-пӗри мӗнле калас, ӑнланса ӗҫлесе пырсассӑн тухӑҫлӑ ӗҫ пулатех. Кунта ларакансенчен чылайӑшӗ вӗт ял хуҫалӑх предприятисене ертсе пынӑ халь те ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫак ӗҫе пӗрле туни пирӗн ну, ученӑйсем ак халь ирттерӗ ҫӗрулми ярмарки. Пирӗн вӗт Чӑваш Республикинче пирӗн Александр Иванович Кузнецова пурте чылайӑшӗ пӗлетӗр ӗнтӗ. Пурнӑҫран уйрӑлтӑках. Вӑл ҫак ҫӗрулми ӗрчетес енпе, мӗнле калас, ӗҫсене пуҫласа пыракан ҫынччӗ. Яланах, мӗнле калас, ҫавна тата ытти ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе ӑҫта мӗнлерех ӗҫлеҫ халь те пур. Пирӗн ҫӗрулми туса илекен Комсомольски район, Патӑрьел район, Етӗрне районӗсенче мӗнле калас, тасалӑх енӗпе те ҫирӗп ӗҫлеҫҫӗ. Тата ҫав вӑхӑтрах тухӑҫне пысӑклатса пыраҫҫӗ. Мӗнле, темле пулсассӑн та наука хӑйне хӑй анчах ячӗшӗн ӗҫлесессӗн вӑл ытла уссине параймасть. Производствӑна та, халӑха та. Ҫавӑнпа пирӗн производствӑра ӗҫлекенсемпе яланах пӗрле пулмалла. Халь вот. Калаҫҫӗ ҫак коронавирус пирки кам виноват, мӗн тесе. Пирӗн академинче пӗр ӗҫлесе вируспа мар ӗнтӗ ҫак бруцелла бактерисене антиген хӑшӗсенчен клетка оболочки е ядрора, е цитоплазминчен та клеткӑра нумай япала, ҫавсенчен хӑшӗ ҫавӑншӑн яваплӑх тытса пырать тесе ҫавна ҫав таран эпир наука тӗпчевӗсене ирттерсе пыратпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн ӗнтӗ ҫитменлӗхсем чылай, унсӑр пулмасть. Ҫитменлӗх пулмасассӑн малалла аталанма пӑрахатпӑр. Ҫавӑнпа пӑртак ӗнтӗ ҫав пек хӳтерсе пыраканни те кирлӗ. Вӑл енчен кунта ман умӑн каланисем тӗрӗсех каларӗҫ. Ну, пирӗн ҫакна тата каласа хӑварас килет. Ял хуҫалӑх министерствипе пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлесси йӑлана кӗнӗ япала. Эпир вӗсенчен ҫавӑн пек кунта эсир кирлӗ мар, эпир тимтӗрте тума пултаратпӑр тенине илтмен. Хальччен ӗҫлетпӗр йӗркеллех. Ну, мӗнле, пурте сывлӑхлӑ пулӑр. Тата каҫарӑр та, сирӗнтен чылайӑшӗ ял хуҫалӑх ӗҫченех. Мӗншӗн тесессӗн камӑн Дача пур, камӑн унта кил тавра ҫӗр пур, унта вӗт лартас пать вӑхӑтра ҫавна ӑнланса, ҫавӑнпа эпӗ шутланӑ тӑрӑх, эпир пурте сирӗнпе ял хуҫалӑх производствипе ҫыхӑннӑ ҫынсем. Пурне те ырлӑх сунатӑп ӗҫре, пурнӑҫра лайӑххи, ырри нумайтарах пултӑр. Тата ҫак хамӑрӑн Президента эп ырӑ сӑмахпа асӑнасшӑн. Тепрере унпа тӗл пулсассӑн, калаҫсассӑн, тата ҫакӑн пек пуҫтарӑнса пӗр-пӗрне ал тытса е тепӗр майлӑрах унта сывлӑх сунатпӑр. Чуна питӗ ҫемҫететӗп, шутлатӑп, ҫакӑнта паян пуҫтарнисем эпир пурте ҫав шухӑшлӑ ыррине, лайӑххине анчах шанатпӑр, ҫав пуласса кӗтетпӗр. Тавтапуҫ. Тӑхтӑр-ха, тени ыйтмалли пур. Хисеп академиксем, ыйтмалли пур ыйтусем пур сирӗн. Тархасшӑн. Эсир ветерана пулнӑ май ман ҫав ыйтӑва парас килет. Иртнӗ ҫул Госдума ҫапкаланчӑк йытӑсем пирки закон йышӑннӑ. Ҫав закон тӑрӑх унччен йытӑсене персе пӑрахма юрамасть тесе йышӑннӑ ял хула поселени территорийӗсенче. Халь вӗсене пачах вӗлерме юрамасть. Вӗсене тытмалла, илсе каймалла, сывлӑхне тӗрӗслемелле, сиплемелле, кайран хӑйӗн вырӑнне кайса ямалла. Чирлисене, чирлисене ятарласа приютсем туса усрамалла, пожизненно хаяр ҫыртакан йытӑсене. Ӑна валли пӳлӗмӗ кирлӗ, апачӗ кирлӗ, пӑхакан кирлӗ. Законне йышӑннӑ, ӑна ӑҫта мӗнле укҫапа тытса тӑмалла. Государство помощьсене услови туса параймасть. Йытӑсем валли ҫак пек Госдума йышӑннине эпир ял халӑхсем турдом тетпӗр. Ку, конечно, каҫар тархасшӑн. Хӑйне евӗрлӗ процедурӑллӑ япаласем пур. Ку ыйту пулмарӗ пулмалла, ку прени пек. Камӑн та пулин ыйтмалли пур-и сирӗн? Каҫарӑр та, ҫавӑн пекех каласшӑнччӗ. Вӑл хӑй панӑ ыйтуна манран виҫӗ нумайрах ӑнлантарса пачӗ. Ҫавна урӑх калаҫма кирлӗ мар ӗнтӗ. Йывӑрлӑхсем пур, унсӑр пулмасть. Малашлӑх кӑтартса парӗ. Ну, ыйтусем ҫук пулсассӑн тавтапуҫ Коля Пиччесӗре. Пирӗн тӑваттӑмӗшӗ Альтина Раиса Семеновна чӑваш халӑх ӑсчахӗ тархасшӑн. А Римма Семеновна каҫар. Господи, Римма Семеновна каҫар. Вӑл кӗнӗ мана питӗ савӑнтарать, пурте регламента пӑхӑнса тухса калаҫӗҫ, тӗлӗнсе кӗтсе каймалла. Юлташсем, академи членӗ пулнӑ май, унсӑр пуҫне Ҫӗнӗ Шупашкар тӑрӑхӗнче вӑтӑр ҫула яхӑн ентешлӗх ертӳҫи пулнӑ май нумай ыйтусемпе кӑсӑкланма пурнӑҫра тӳр килет. Йӗркеле эп йӗркеленӗ ҫӑлкуҫ Ҫӗнӗ Шупашкарти ӗҫне хулари тата ҫывӑх ялсенчи активлӑ ҫынсем нумайӑшӗ хутшӑнаҫҫӗ. Тӗпчев ӗҫӗпе кӑсӑкланма пуҫларӗҫ. Вӗсене пулӑшма тӳр килет. Вӗсен хушшинче Лидия Афанасьева, Анаткас ҫынни, Сергей Павлов, Юраково ялӗнчен Валентин Григорьев, Раккассинчен тата ыттисем те. Архивсенче вӗсем нумай ӗҫлеҫҫӗ, кӗнекесем ҫырса халӑх умне тӑратаҫҫӗ. Ҫӗнӗ хулапа юнашар Ҫавал Атӑла юхса тухнӑ вырӑнсенче пулнӑ вунӑ ытла авалхи ялсем хатӗр. Антон. Химпрома хӑпартнӑ вӑхӑтра ҫӗр ҫинчен ҫухалнӑ, пӗр хӗрхенмесӗр таптаса кайнӑ ҫак ялсене. Ҫапах та кунта ҫуралса ӳснӗ ҫынсем тӑван кӗтесе манма пултараймаҫҫӗ. 2019 ҫулта ҫу уйӑхӗнче Яндашевское городище текен вырӑнта археологи докуменчӗсене тишкерсе вӗсемпе килӗшӳллӗ пулса палӑк уҫрӑмӑр. Палӑкне хатӗрлекенӗ, питӗ нумай ӗҫлекен ҫын Леонид Александрович хӑй вӑл залра иккӗмӗш ретре ларать. Генетик вӑл. Акӑ пӑр катӑрӗ. Палӑртса хӑварасшӑн, Кӑкшӑмпа Ҫавал тӗл пулнӑ вырӑнта чӑвашсен фольклор ушкӑнӗ тата кунти Шортан пики Оксана Разиновна юлашки вӑхӑтра пысӑк усӑмсем турӗҫ. Оксана Ильина иртнӗ раштав уйӑхӗнче Раҫҫейри Раҫҫейри тӑван чӗлхене вӗрентекенсен хушшинче пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Гран-при илме пултарчӗ. Кӑҫалхи 2021 ҫулхи кӑрлачпа нарӑс уйӑхӗсенче таҫта та ҫитме лекрӗ. Кӑрлач уйӑхӗнче вырӑсла ӗнтӗ Акулева тесе ҫыраҫҫӗ ӑна, салине маршрутка тытса ҫитрӗмӗр. Чӑваш халӑх историйӗнче палӑрса юлнӑ 1921 ҫулхи Событисем кунта пулса иртнӗ. Ҫавӑн чух шар курнӑ пирӗн асаттесен, шурсухалсен шӑпи пирки вырӑнти ҫынсемпе вырӑнти ҫынсен тӑванӗсемпе, Шемшер тӑрӑхӗнчи ял, ял ҫыннисемпе, вӗсен хушшинче Юртукасси, Ердова тетпӗр ӗнтӗ, Таушкасси, Шурчӑкасси ҫыннисемпе тӗл пулса калаҫрӑмӑр. Хӑйсен ачи-пӑчисене хӳтӗлес, ҫемйисене выҫӑ вилӗмрен хӑтарасшӑн пулнӑ ял ҫыннисене судсӑр-нимсӗр персе пӑрахса пӑрахнӑ нумайӑшне, концлагерьсене ссылкӑна ӑсатнӑ, Ҫурҫӗре Красноярский край тетпӗр, Кустанай облаҫне тата ытти ҫӗрелле илсе кайнӑ. Вӗсен кил-йышӗ, мӑшӑрӗсем, ватӑ ашшӗ-амӑшӗ тӑлӑха юлнӑ, ҫемье тӗрекӗ ҫухалнӑ. Калама ҫук синкерлӗх пулса иртнӗ ялти ҫыннӑн малашлӑхне хуҫса хунӑ. Ҫӗршыв каялла кӗрлесе тӑракан вулӑс центрӗ пулнӑ Шемшер ялӗнче паян кун 50 ҫынна яхӑн ҫеҫ пурӑнаҫҫӗ. Шкула та вырӑнти ачасем аякка ҫӳреҫҫӗ, Атлашевӑри е Апаш салинчи вӑтам шкулсенче вӗренеҫҫӗ вӗсем. Тепӗр самант. Нарӑс уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Чӑваш патшалӑхӗн наци музейӗн никӗсленнӗренпе 100 ҫул тултарнине паллӑ турӑмӑр. Анчах та пирӗн Ҫӗнӗ Шупашкарпа юнашар вырнаҫнӑ ял ҫыннисемшӗн ку событи савӑнӑҫлах пулмарӗ. Мӗншӗн? Ҫирӗп шухӑша кайма лекрӗ кунти ҫынсене. Мӗншӗн тесен ҫак музейӑн музея никӗслекен, йӗркелекен ҫын ҫинчен пачах та манса каясшӑн хальхи хӑш-пӗр ҫынсем. Николай Неверов пирки калатӑп. Вӑл Арккасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Екатерина Егоровӑн аслӑ ывӑлӗ. Вӑл ку пӗр енчен. Тепӗр енчен вӑл Ефрем хуҫа Прокопий Ефремовичӑн мӑнукӗн ывӑлӗ. Тепӗр енчен. Николай Иванович, каҫарӑр, Николай Павлович Неверов музейсӗр пуҫне 1921-мӗш ҫулсенче тата вырӑнти историпе культурӑна тӗпчекенсен обществине йӗркеленӗ. Паянхи кун вӑл ӗнтӗ Союз краеведов тетпӗр. Сӑмах май каласа хӑварам-ха, унӑн шӑллӗ Константин, Николай Павловичӑн шӑллӗ Константин, генерал-лейтенант, паллӑ ҫар пуҫлӑхӗ, полководец. Ҫакӑ паллӑ ҫынсен амӑшӗн тӑван килӗ. Антон, кадр, пожалуйста. Вот ҫак кил. Икӗ хутлӑ куратӑр. Питӗ хитре. 1887 ҫулта хӑпартнӑ ӑна. Архитектура енчен чипер. Паян кун та унта ытларах иккӗмӗш этажра лепнина теҫҫӗ. Вӑл та пур. Кантӑкӗсем рама тетпӗр ӗнтӗ. Прямоугольникла мар, Веҫ витиевато тетпӗр ӗнтӗ вырӑсла. Калама ҫук хитре, оригинальный вариант. Вот. Ҫак ҫурта сыхласа хӑварас тесе питӗ нумай ҫӗре ҫитме лекрӗ. Вырӑнти Ҫӗньял поселени администрацийӗпе Михайлов юлташпа нумай калаҫрӑмӑр. Унтан эпӗ Ҫӗнӗ Шупашкарти музей комплексӗн директорӗпе Спрышков юлташпа опычӗ пирӗн пур. Опычӗ пур. Эпир икӗ ҫул каялла хулари Ҫӗнӗ Шупашкарти иккӗмӗш этажра питӗ пысӑк зал Леонид Александрович курнӑ пӗлет. Крайшуртанский текен чылай ҫул хушши пуҫтарса йӗркелесе ҫӗнӗ зал, питӗ пысӑк зал, зал ӗнтӗ йӗркеленӗ. Вот. Вара кайран январь, каҫар, февраль уйӑхӗнче унсӑр пуҫне ӗнтӗ Спрушков юлташ калаҫрӑмӑр, йӗркелерӗмӗр, программӑна пӑхса тухрӑмӑр, килтӗмӗр Шупашкара. Ҫитрӗмӗр Хӗрлӗ площаде, пӗрремӗш ҫурта. Унта пирӗн архитектурӑпа культура объекчӗсене сыхлакан сыхлас текенсен центрӗ Ипатьев юлташпа тӗл пултӑмӑр. Унти ертӳҫӗпе. Вӑл пирӗн вариантсене пӗтӗмпех пӑхса тухрӗ. Темле пулсан ку объекта шута илмелле. Ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ. Тата тепӗр япала каласа хӑварасшӑн-ха. Чылай аякри вырӑнсене ҫитнӗ пулин те, нумай ҫӗрсенче пулнӑ пулсан та, вӗсен хушшинче ӗнтӗ Суварпа Биляр, Болгар, Свияжск, Пелепей, Слакпуҫ, Чалым, Чикме тата ытти ҫӗрте те пулнӑ. Шутлатӑп, ҫапах та хамӑр республикӑри республика территорийӗнче ҫитсе курмалли, тӗпчемелли вырӑнсем сахал мар. Иртнӗ ҫул авӑн уйӑхӗнче Сӗнтӗрвӑрринче, ку тӑрӑхри паллӑ ялсенче пултӑмӑр. Вадим Шипунов геральдистӑн Коновалово салинчи мастерской нумайӑшне питӗ хытӑ интереслентерчӗ. Кун хыҫҫӑн Николай Золотницкий этнограф, корневой русско-чувашский словарь авторӗ ҫуралса ӳснӗ Урхас Кушкӑ ялне ҫитрӗмӗр. Унти ку ялти шкулта ҫавра сӗтел ирттертӗмӗр. Историк кунта ӗҫлет ӗнтӗ. Елена Михайловна Богатырева тӗпчевҫӗне ӑнӑҫлӑ ертсе пырать. Музей та йӗркеленӗ вӑл. Хуракасси Ильбарусова ӗнтӗ вӑл, Нарат Чакки Тогаева, Шуршӑл ялӗсенче пултӑмӑр. Ку ҫул ҫӳреве хутшӑннӑ ҫынсем программа пуян, тӗслӗ пулнине палӑртрӗҫ. Юлашкинчен йыхрав сӑмахне каласшӑн. Кам та кам тухма ҫула хатӗр, вӗсене Енӗш тӑрӑхне, Аниш тетпӗр ӗнтӗ, 2021 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗнче ҫитсе курма чӗнетӗп. Дорожная карта тетпӗр ӗнтӗ паянхи кун, хатӗр. Пӗрремӗшӗ Синдюкова, Ҫичпӳртӗнте, Итякова Хурапха, Арҫури авторӗн ялӗ. Виҫҫӗмӗшӗ Кутемер, Айтар енӗнте, Вӑтам Енӗш шывӗ ҫинче. Унта вӑл вырӑнсенче Петр Осипов ҫуралса ӳснӗ. Бичурина, пилӗккӗмӗш Октябрьская. Кунта питӗ аван чаплӑ художество галерейи. Эсир пӗлеттӗр, ку тӑрӑхсенче питӗ нумай художниксем ҫуралса ӳснӗ. Овчинников, Рыбкин, Анатолий Рыбкин халь академинче Питӗрте ӗҫлет. Покровская, Кӗчкей Тимерчеева. Кунта Хусан еннелле каякан оборонительный рубеж тетпӗр ӗнтӗ. Ҫав паллисем нумайӑшӗ сыхланса юлнӑ. Тав сире, сывлӑхлӑ пулӑр. Ыйту пулин е мӗнле те пулин сӗнмелли пур. Вот, вот хӑпарма лекет сирӗн мӗне, мӗне кафедра, кафедра умне яма лекет. Что да? Нет. Уркамында пӗлни пур-и? Как вас звать, величать? Меня зовут Алексей Сорокин, директор типографии «Новое время». Ага. А это вы, значит, ваша продукция, ваша типография? Да, да, да. Очень много краеведов, академиков печатаются в нашей типографии. То есть, начиная от набора текста, верстки, дизайна. Подожди. Свет, освещение, вот, вот отсюда. Ага, вот так. Ага. Поехали. Много, много академиков, народных деятелей искусств, наук печатаются в нашей типографии, начиная от набора текста, верстки, дизайна и кончая печатью и твердым переплетом. Вот наша продукция. Да, Цены да, да. доступные, качество очень хорошее. Да, да, да. Это все о нашем крае, да? О наших писателях, о нашем народе. Да, это именно по специфике нашего народа собрана здесь литература. А вот я смотрю сейчас, буквально вот отмечали о безмолвных рубежах, где во время Великой Отечественной войны трудился народ. Это вот книга об этом, да, получается? Да, да, да. Вот, еще есть уникальная книга, которая выпущена была в 2020 году. Вот в таком шикарном переплете. История Чувашского края в уникальных архивных документах. По заказу исторического архива нашего. Да, да, вот да, здесь книга посвящена столетию уже- нашей республики. Ну, ну, ну. Здесь много уникальных фотографий, сканированных документов, начиная от основания нашей, нашего государства, нашей республики, от первого упоминания. То есть это уже как бы по-новому, новый взгляд на наш прошедший век получается. Ну, не новый взгляд, просто документы более опубликовали документы, и Мгм. стали они более доступными для общих масс. Да, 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 да. Ага, ясно. А еще какие-то, может быть, есть какая-то литература, которую, скажем, народ не знает, но важно, чтобы эта книга у населения была. Вот есть такая литература, которая очень важна. Ну вот, допустим, вот эта история Чувашского края там важна, допустим, чтобы вот «Строители безмолвных рубежей» вышла книга, печатали мы в нашей типографии. Ага. Тоже многие не знают, как трудно было в годы войны. Это что-то, да, свет проливает. А вот Анатолий Кибеч тут, смотрю, большущая книга. Да, это сборник стихов его. Вот новая книга в 2021 году уже вышла. Анатолий его. Кибеч, да. Вот молодец, смотри-ка, не стареет душой ветеран. Да, вот из Питера землячество Чувашей выпустила книгу, да. Вот в 2021 году тоже у нас буквально недавно вышла Золотов вместе с Гавриловым. Тоже там они активную деятельность ведет. Энциклопедии у нас печатаются, вот, энциклопедии Комсомольского района, Янтиковского района вышла в прошлом году. Так. А вот я смотрю здесь Владимир Александрович Иванов, немецкоязычная чуваш, чувашология. Да, да, да. Он меня когда-то преподавал в университете, когда учились. У меня мой профессор был. Смотрю, это и его тоже книга. Да, он постоянно печатает у нас уже много лет. Ну, у вас, наверное, дорого печататься. Вот сегодня вопрос поднимался там с трибуны. Говорили о том, что как все дорого выпустить книгу. Вы как-то содействуете этому? Умножаете? Мы, естественно, способствуете? Стараемся цену держать на доступном уровне, чтобы и писателям, заказчикам было доступно по цене, и в том числе типографии оставалось что-то на развитие, ну и в том числе и на зарплату. Вот. Надеюсь, у нас консенсус интересов соблюдается, и поэтому многие заказчики к нам приходят и печатаются у нас уже второй десяток лет. Так, вот у меня тоже который год, уже многие годы, ну, на протяжении многих лет как бы писал стихи, рассказы, и все это под стол, так условно скажем. Вот когда доберусь, я еще не знаю. Наверное, приду к вам. Вот тут Гурий Комиссаров, Вантер. Это уже книга вторая. Книга вторая, да. О чем вообще эта книга? Это, наверное, история связана народа. Да, это он, Гурий Комиссаров, это очень плодовитый и известный этнограф чувашского народа, который впервые разделил наш чувашский народ на три группы языковые, а на три, ну, и на три, Вирьял и еще серединная группа. Анат Инджи, Анатри и Вирьял. Вот. Он много исследовал историю чувашского народа, язык его. В общем, это книга о его вкладе. Ну, это, наверное, важно для преподавателей. Нет, для всех, для этнографов. В школах для учеников важно. Но вот еще один писатель у нас. Здравствуйте. Здравствуйте. Я не сдавался у него. Вот город Алатырь, я смотрю, и книга есть. А ведь вы знаете, я в Алатыре учился, в интернате. Вот про алатырцы очень, очень хорошо работают, очень много книг выпускают про свой город. То есть, имя тебе Алатырь. Да. Много книг вышло и про церкви, и про культурные учреждения, и просто про город. Вот, и... Ну и Алатырь с момента как бы завершения советского периода и по сей день здорово, по-моему, изменился, разросся весь. Да, вот есть сборники, двигает это движение кочетков. Ну ладно, спасибо вам за информацию, удачи в вашей типографии, как бы развиваться, развиваться, шагать, шагать вперед. Спасибо большое. Лидия Ивановна, может быть, вы как писателями командуете, да? Да, нового, что нового в вашей жизни писательского круга? О, много что происходит. Вот сегодня пришла на общее годичное собрание наших народных академиков. Они вообще молодцы, честно говоря. Я хочу их пригласить 17-го на передачу «Самонадопи» на Национальное радио, потому что о них только так надо рассказывать, трубить. Они а вы знаете, этого. Лидия Ивановна, мне показалось, сегодня они очень важные вопросы подняли, да, о которых раньше не говорили. Вот об этом и будем говорить, потому что это вообще огромная сила Национальной академии наук и искусств. Это гордость народа. Да. Ну, что? Ну и что они, что пенсионного возраста, но такой потенциал здесь сегодня, честно говоря. Поэтому я с удовольствием слушаю их доклады, пока вышла. Сейчас вот пишем, кое-какой документ оформляем. Так что я желаю им здоровья, чтоб не болели. Конечно, очень грустный факт. Они сегодня сказали, что вот за этот прошедший период только 25 человек ушли. Это же Такой потенциал ушел, честно говоря. 25 Поэтому аксакалов академиков. надо уважать, надо беречь, Олег, надо поддерживать на ней. Вот об этом не будем говорить. А вот эта проблема еще, у нас есть Минкультуры, Минобразование, еще какие-то министерства, но в этом, в числе их нет наших академиков чувашских. Ну, к сожалению. Они сами по себе, а мы вроде как сами по себе. Вы же Разве видите, это нормально? академики, какие они скромные, они работяги, честно говоря. Им не платят, они все равно работают. Мы все такие уж общественные деятели. Нет, я понимаю, но прежде всего, наверное, вот руководители вот этой республики, они должны в первую очередь должны подумать об этом, озаботиться о своем народе Да, и они привлекать. должны использовать эту силу, должны использовать. Тут же, видите, разные направления, разные сферы. Тут не только художники, тут и художники есть у них, смотрю, и ветеринары. Да, да, И да, да. все сферы народного хозяйства охвачены. Поэтому я вообще нет такой организации пока. Пусть общественная организация, но это большая сила. Да, Вот согласен. Евгений Евстафьевич, он ведет эту силу. Напишешь. Президент Чувашской национальной академии. Так что успехов, удачи, держитесь, уважаемые народные академики. Да, Будем да, вместе вот работать. Только Я с вами. этим пожеланием, да, этим пожеланием к ним. Спасибо, Лидия Ивановна, удачи вам. Пожалуйста, вам тоже. И паллӑ. Эпӗ шутлатпӑр, что эпир чӑвашсем ҫав вӑхӑтрах паллӑ пулма пултарнӑ. Князь Петр вӑл Чура, Чура ятлӑ. Пирӗн Хусана килсе вӑл ҫав 1400 ҫулта Хусана килсе Ну, давно мы с ыйтать. вами не А виделись. камсенчен пулса кайнӑ чӑваш? Уже прошло Хазарсенчен? полгода, как на Ермаке Булгарсенчен, булгарсенчен. вспоминали и Ну и были значит, у вас в что гостях. Кунта чӑвашсем в отношении пур и хазары, и Ну, булгары, вы и сегодня буртасы, на в съезде отношении пурне делегатов чӑваш чӑваш вот этого состояние кӗме пултарнӑ. То есть чӑваш история кӗме пултарнӑ. Мана интересно будет таваш Прокомментируйте, сӑмах. пожалуйста, вот сами. Таваш, Думаете, таваш, может, у вас какие-то свои чаваш, пожелания, свои нет, видения? таваш. Комиссар всегда старорусский письменный Тиуваш Тиуваш. Мана шав интересно будет. Шав давле каундар шав чаваш сӑмахне. А тогда кунта версия послушать. Хальлаш утра телевизор вапрда. Кунта пирӗн чуваш президенчӗ, кунта алмандай ларать. Тамга синде нумай калаҫрӗҫ. Валерий Фадеевич Шав тамгара пур скандинавский, славянский тамга пур. Пестрый, князь пестрый чувак. Потомки Шав, Шора и шав, Хура. унӑн шав та, унӑн та По ҫав следам пек тамга предков пулма Чувашии. пултарнӑ. Вӗсем Хӑй Шоркка ялӗнчен, ҫав чӑваш Валерий Шорча сӑмахне ялӗнчен ҫавӑнтан лекме ҫак пултарнӑ пире пӗр вырӑссем курнерен пулнӑ ҫавӑнпа ҫак пире ял чуваш ятсем. тесе калама Ҫавӑнпа пултарнӑ. та вӑл маншӑн А питӗ ҫак интереслӗ кӗнеке версисене, вӑл. конечно, пирӗн обсуждать тумалла. Питӗ нумай ӗҫленӗ ҫак Шор сӑмах мӗне пӗлтерни пирки кӗнеке кӑларнӑ. Ӑна обсуждать тумалла пӗрле. Вӑл Ҫавӑн пек. питӗ йывӑр чӑваш праздникӗ, истинный чӑваш тесе. Эпир патра Сурхури праздникне истинный чӑваш традиципе отмечать тӑваҫҫӗ. Православный пирӗн чӑвашсем камсем? Пирӗн пур чӑн чӑвашсем, православный чӑвашсем тата чӑваш и мусульмане, магометяне. Чӑваш магометяне вӗсем тутарсем, тутара куҫнӑ. А православные, православные тӑваҫҫӗ ҫав Сурхури праздникне хӑйсен манерлӗ, как будто бы Турӑ Кайран тумалли паллах Микрофон. Пирӗн президентне кӗркуннех пӗҫсе тухса эпир. Вӑт халӗ паратпӑр ӗнтӗ. Филиппова Лидия Ивановна, Михайлова Лидия Ивановна президиум йышӑннӑ ӗнтӗ, эпир халь ӗнтӗ кунта йышӑннӑ тесе шутламалла, а удостоверение паман хутне. Вӑл пирӗн ҫыравҫӑсен ертӳҫи, писательсен ертӳҫи. Мана итлесшӗн мар, мана каҫарӑр. Эп хам юрист пулнӑ май, юрист пулнӑ май сире процедура, процедура ыйтӑвӗсемпе тинкесене илеп. Ҫавӑнпа та паллах, ҫакӑнта хамӑрӑн уставпа килӗшӳллӗн пирӗн Пирӗн президиум сӗннӗ кандидатурӑна ӑна чӑнах та пирӗн академик членӗ пултӑр, академик пултӑр тесе ҫав президиум решенине ҫирӗплетмелле. Кам ыйтӑвне лартас-и? Кам та кам. Президиум ларӑвӗнче Чӑваш халӑх академикӗ тесе йышӑннӑ решенине пирӗн хисеплӗ Лидия Ивановна ҫирӗплетессе тархасшӑн аллӑрсене тӑратсамӑр. Ман шутпа ҫав мӗнле чыслӑ ҫын. Ну, калаҫма пулать. Сире чӑваш ҫыравҫисем малалла ертсе пымалла пултарать. Пӗр секунд. Хаклӑ ҫаксем ку та питӗ хаклӑ. Анчах та умри тӑван чӑваш халӑхӗшӗн тумалли ӗҫсем те чылай пӗлтерӗшлӗ, яваплӑ. Айтӑр пӗрле ӗҫлетпӗр. Унсӑр пуҫне эп текех эп ӗҫне ҫити пулаймасть сӗнсе хӑварам-ха. Чӑваш Республикин Общество палатине кандидатура пама ыйтаҫҫӗ академирен те. Эп хам енчен тӳрех ҫак пек хӑюлӑх илсе сӗнсе хӑварам-ха сасӑлаттармалла пухӑва. Евгений Евстафьевич Ерагина, ӑна президентне ҫав обществӑлла палатӑна сӗнер-ха, унта мӗншӗн тесен выписка кирлӗ пулать пухӑвӑн, юрать-и? Ку, мӗне, Лена Ивановна, ку пирӗн кун йӗркинче каярахпа пӗр вӑл ыйтӑва Пӑхса тухӑр. Да, вӑл уйрӑмӑн мӗн пулать вӑл процедура. Тата куҫ пурне те тепӗр Тепӗр хут тӑвӑпӑр. Ҫавнашкал питӗ маттур тӑван тӑван чӗлхене вӗрентес пысӑк ӳсӗмсем тӑвать, ӑслӑлӑх хальхи методикӑна усӑ курса нумай хастар ӗҫлет, литературӑпа та ӗҫлет, тавра пӗлӳпе те ӗҫлет. Леонтьева Елена Николаевна вӑл хӗр тӑваттӑмӗш школ учительницине янашкалах илес тенӗ. Тепӗр ҫав процедурӑнах тумалла. Пирӗн чӑваш наципе чӑн ани президиумӗн ларӑвӗпе килӗшӳллӗн Леонтьева Каҫарӑр, мӗне питех пӗлеймесен. Елена Николаевна академик ретне йышӑнас текен постановление ҫирӗплетес тет, тарашӑн алӑрсене тӑратсамӑр. Хирӗҫҫисем пур-и? Тытӑнса тӑнисем ҫавӑнпа та атьӑр тӑвӑллӑн алӑ ҫупса саламлар. Хӑвӑр хӳтлӗхе илнӗшӗн пысӑк тав. Тепри вӑл Ямашран килнӗ тӗлӗнмелле маттур ҫын, нумай ҫул ӗнтӗ шкул пуҫлӑхӗ ӗҫленӗ Филимонов Николай Петрович. Данил Филимоновӑн мӑнукӗ. Каллех ҫав процедура ыйтӑвӗ. Кам та кам Чӑваш нацийӗн наукӑпа искусство академийӗн президиумӗн. Пирӗн Филимонов, Николай Петрович академикне йышӑнас тен решенине ҫирӗплетес тет тархасшӑн алласене тӑратсамӑр. Кам хирӗҫҫисем пур-и ӑна хирӗҫ е тытӑнса тӑнисем, вот сире саламлатпӑр. Данил Филимонович ҫинчен кӗнеке кӑларчӗ вӑл, Ырӑ пачӑшкӑ ятлӑ. Ҫак кӗнеке академический журналра маттур. Татах та ун ҫӳп ҫинчен архивсен материалсем татах тупӑнаҫҫӗ пуль. Ҫырмалла ҫырран ӳкерет. Хӗрӗхҫи ҫул хушши ӗҫлесе 46 ҫул хушши ман пулчӗ стаж стажӗ. Ялта ҫуралнӑ, ялта ӗҫленӗ, ялта пурӑнатӑп. Ялсене информаци нумай мар, анчах та Евгений Сашка мӑнукӗ мар эпӗ. Данил Филимоновӑн пиллӗк ҫемьере вилнӗ пулнӑ. Вӑл пулнӑ виҫӗ ывӑлтан самый кӗҫӗнни пулнӑ ман прадед, самый кӗҫӗнни Данил Филимоновӑн чӑваш, то есть ҫырма, хутла пӗлмен шӑллӗ пулнӑ. Ҫав, ҫав енчен эпӗ. Паян чӑваш академикӗсем республикӑран кӑна мар, пӗтӗм ӑҫта пурӑнаҫҫӗ ҫавӑнтан куҫса килсе калаҫма, тавлашма тата мӗн ҫук пирӗн пурнӑҫра, мӗнле ҫитменлӗхсем пирӗн пурнӑҫра, ҫавсене сӳтсе явма тӑрӑшрӗҫ. Акӑ эсир Турхан. Евгений Андреевич. Хусанран. Хусантан. Вот сирӗнтен пуҫлапӑр. Писатель эпӗ вӑл шӑпа. Мӗнле сирӗн паян шанчӑка ҫухатман эсир тӳрех? Ҫухатман-ха ҫӳретпӗр-ха. Апла пурӑнатпӑр. А мӗнле ыйтусем сирӗн академик пулнӑ ятпа ӗнтӗ? Мӗнле ыйтусемпе эсир паян килнӗ? Ну, ыйтусем паян мӗн 1900 2020 ҫулхи итогсем тӑрӑх ҫав мӗне пӗм пулнине сӳтсе яврӑмӑр та пӗлтӗр пулаймарӗ, ҫавӑнпа пӗлтӗрхи пуху паян кӑна пулчӗ. Халь те ку ҫулшӑн ноябрьте тӗл палӑртнӑ. Ноябрьте тӗл пулатӑр. Да, тӗл пулатпӑр тепӗр хут. Так. А сирӗн хӑрӑн мӗнле вот мӗнле ҫитменлӗхсем? Ҫав ҫитменлӗхсене эсир ҫутатасшӑн ӗнтӗ? Ну, ҫитменлӗхсене мӗнле калайӑп, мӗн питӗ активлӑ корреспонденчӗ Сӑварӑн питӗ активлӑ корреспонденчӗ, эпӗ те 20 ҫул ытла, то есть вунӑ ҫул ытла мӗнле пенсинче, ҫавах та кашни номерте ман материалсем тухса тӑраҫ Сӑварта. Капла хам халь мӗнле каламалла, вунултӑ кӗнеке авторӗ, писатель. Унтан питӗ пысӑк пуянлӑх вӗт вӑл. Хальхи вӑхӑтра мӗн хамӑр йӑх пирки кӗнеке ҫырап, хамӑр йӑх мӗне ял, тӑван ял пирки, тӑван ял пирки тӑрӑшрӑмӑр. Ман мӗне ман мӗнсем атте тата унӑн икӗ тетӗшӗ питӗ паллӑ ҫынсем чӑваш литературишӗн. Вӗсем чӑваш поэзине поэзийӗнче кашнийӗ хӑйӗн мӗнне йышӑннӑ, хӑйӗн мӗне йышӑннӑ, мӗне Яков Васильевич мӗн хӑйӗн мӗн чи малтан поэмӑна кӑлараканни Федор Берикова паллӑ. Мана те Сила Бетоникӑна Ҫеҫпӗлтен 20 ҫул маларах ӗҫе кӗртнӗ, хаҫатра пичетленнӗ. Унтан мӗне революци юрӑсене чи малтан чӑвашла куҫарнӑ. Унтан вӑхӑт пӗр вӑхӑтӗнче палӑрнӑ чӑваш марсельези мӗне юрра ҫырнӑ. Ҫав юррана тӗрӗс чӑваш гимни тӑвасшӑнччӗ те хӑш-пӗрисем хӑраса ӳкрӗҫ. Чаплӑ пулнӑ ба. Чаплӑ пулнӑ Так, а вот эсир все иртнӗ вӑхӑт пирки ӗнтӗ. Халь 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 ҫак кӗнеке ҫак А паянхи кун тата ыранхи пирки. Ыранхи пирки вот халь ҫак кӗнеке Пирӗн те, мӗнле Господь, вот эпир паян пурӑнатпӑр. Паян пурӑнма ҫӑкӑр бар пире Турӑ кӗнекинче ҫырнӑ пек. А ведь паянхи пурнӑҫӑн пурнӑҫи эпир ведь пулас ӑрушӑн пирӗн пурӑнмалла. Хамӑр ҫинчен мӗн те пулин хӑвармалла йӗр ҫав ҫынсем, ҫуралман ҫынсем килсессӗн пирӗн ҫинчен пӗлччӗр, сирӗн ҫинчен пӗлччӗр. Мухтанма пултарччӑр. Вот пуласлӑх пирки. Мӗнле ҫак пуласлӑх валли? Мӗнле ӗҫсем хӑвармалла сирӗн? Пуласлӑх валли халӗ те хӑвартӑм те каларӑм те пӗр вунултӑ кӗнеке тухрӑм тесе халь халь тепӗр кӗнеке пысӑк пысӑк кӗнеке кӑларасшӑн эп мӗне хамӑр йӑх пирки хамӑр йӑх пирки хам ҫав ҫав пӗтӗмпех чӑваш историйӗ пирки истори пирӗн питӗ пӑтранчӑк историне питӗ нумай пӗтернӗ тӗрӗс мар эп кунта хамӑр легендӑсем мӗнсем ваттисемпе калаҫнӑ тӑрӑх пирӗн ҫемье легендисем тӑрӑх хам историне хам тӗллӗн ҫырса хам тӗллӗн три минуты три минуты хальхи вот пӑтратса тӑр мӗне хамӑн ҫав легендӑсем тӑрӑх ҫав хамӑн историне истори чӑнлӑхне сӗрен ҫырат ҫав кӗнекере ҫав истори пулать ӑна вара хамӑн йӑх ҫав асаттен аслашшӗнчен пуҫласа мӗн пур кашнин ӑҫта кайнӑ ӑҫта пурӑнать ӑҫта вилнӗ пӗтӗм Раҫҫейпе саланнӑ пӗтӗмпе кашнине кашнине пулаймасан ну тӑрӑшап хамӑн ман аттем пулнӑ 11 ача аттем пулнӑ 11 ача хамӑн та пурӑшлах вӗсене пурне те ҫуталасшӑн ҫав мӗнсене пӗтӗмпе и тата мӗн уна вара кунсӑр пуҫне ҫав кӗнекере пулать хамӑр ял историйӗ хӑҫан хӑҫан ҫуралнӑ хӑҫан пулнӑ вӑл ӑна вара топонимика мӗнӗн топонимика ялан ну ӑна вара мӗне виҫӗм ҫул хам тӑрӑшнипе тӑвансем тӑрӑшнипе мӗне ҫав виҫӗ турхана палӑк лартрӑмӑр вӑл ял ял лагерьне тӑрать питӗ хитре палӑк вӑл таҫта пулмалла та пур пур вӑл ҫав пек Тавтапуҫ.